No chodź do wodiczki. Gdzie wodiczka? Chodź do wodiczki, chodź. Chodź do wodiczki, no wiesz. Weź do wody, chodź. Chodź do wodiczki, tak. Wybornie. Wybornie, Aniu, chodź plawać, no plawaj. No plawaj, Aniu, no chodź plawać. No plawaj. No plawaj. No plawaj, no chodź plawać. No chodź, chodź pomocy. No, dobra. Chodź, wódka, chodź. Kiwi, no kiwi asi nie. Wodyczka, chodź do wodiczki, chodź. Widzisz? Wódka. Wisi, chodź do wodiczki, chodź. Wisi, do wodiczki, Ano, do wodiczki. Tak, owoca, wybornie. No, wybornie. Wisik, chodź jeszcze, tak, dobra. No chodź do wodiczki, chodź się napić. Wodka, chodź. No chodź do wodiczki, Ano, wybornie. Wybornie. No, wodka, kiwi. No, wyborna wodiczka, że? Wyborna wodiczka. Ano, wodiczka, no napij sa wodiczki, Kiwinka. Napij sa wodiczki, no. Tak, je wyborna. No widzisz. No chodź zaplawać. No bez do wodiczki, chodź. No chodź do wodiczki, chodź. Tak, wybornie. Wybornie, ano. Wybornie, do wodiczki. Chodź, wodka i ty. Wodka, podaj ty. No, do wodiczki. Kieli. Nie daj pokój, tam jakąś sprawiedliwość. No, to jest super wodiczka, no nie osłuchajcie. Wodka. No, Kielinka, widzisz, wodiczka ci nie ubliży, no. Wodiczka ci nie ubliży. A wodka, podaj ty, wodka, podź. Wodka, podź. Wodka. No wodka, podź. Wodka, podź. Wodka, wodiczka, podź. Wodka. Wodka, wodiczka. Wodka. No, to sama zbiera domu.